Reit, da chi wedi penderfynu creu ffilm fer. Felly dyma chi chydig bach o tips gan Berwyn Rowlands. Yr un cynta, y stori. So be sydd gyda chi ddweud? Wel, maen nhw'n awgrymu na dim ond 7 prif stori sy'n bodoli yn y byd i gyd, a bod rhain yn cael eu hailadrodd. Felly, ydych stori chi'n wreiddiol? Gymrydwch y cwestiwn syml yma hefyd. Pam os rhaid i berson wylio'ch ffilm chi? Pam dewis ffilm chi? Mae yna gannoedd, na mae yna filoedd o ffilmiau byr ar gael heddiw i'ch diddannu. Felly, mae diddannu yn dipyn o gamp. Yn ail, hyd. Ia, hyd. Hyd as in nid magic. Beth yw'r hyd delfrydol medda chi ar gyfer ffilm fer? Fydda trefnyddion gwylio ffilm yn awgrymu na 10 munud ydy'r hyd delfrydol. Mae'r Oscars, maen nhw'n hapus iawn i ddiffinio ffilm sy'n llai na 40 munud i fod yn ffilm fer. Dwi'n bersonol yn credu mae'r stori sydd i bob pwrpas yn diffinio hyd y ffilm. Ac yn aml iawn wrth gwrs, mae bod yn gynnil yn dweud eich stori o fantais. Nesa, y gynulleidfa, ac yn aml iawn mae rhai gwneuthurwyr ffilm yn anghofio'n llwyr am y gynulleidfa, yn poeni mwy am y broses o gynhyrchu'r ffilm. Ond go ddifri, ydych chi'n gallu ateb y cwestiwn syml yma? Pwy yw'r gynulleidfa ar gyfer eich ffilm chi? Be ddeudoch chi? Pawb. O ia, pawb. Nesa, cyllideb. Wel, pa gyllideb? Yn aml iawn, does dim cyllideb ym myd y ffilmio byrion, ond i bai wrth gwrs bod chi'n ennill her ffilm fer eleni. Ac yn aml iawn, mae'r criw yn ddiolchgar iawn am gymorth ffrindiau a'r teulu. Ond beth bynnag ydy'r gyllideb, peidiwch â gwario pres sydd ddim ar gael. Cofiwch bod yn ymarferol a derbyn beth sydd yn bosibl. Teithio tramor, dwi ddim yn credu. Cannoedd extras, na. Y tip nesaf ydy canolbwyntio ar hawliau. Ie, mae'n swnio'n ofnadwy o ddiflas, ond yn aml iawn, mae yna nifer o ffilmiau byr yn cael eu cwblhau ac yn anffodus does yna neb yn cael eu gweld nhw. Un o'r problemau mwyaf cyffredin ydy YouTube yn rhoi gwaharddiad ar y ffilm ac yn aml iawn mae hyn oherwydd hawliau cerddoriaeth. Mae rhaid fod gyda chi'r gwaith papur, cytundebau, i gadarnhau fod gyda chi'r hawl yn y ffilm, ac wrth gwrs mae hynny'n cynnwys yr actorion. Nesa, pobl talentog. Nid un person sy'n gyfrifol am gynhyrchu ffilm, fod na nifer o ffilmiau yn datgan ffilm gan Berwyn Rowlands enghraifft. Y reality ydy wrth gwrs fod angen nifer fawr o sgiliau gwahanol arnoch chi i greu ffilm. Awdur sgript, cyfarwyddo, cynhyrchu, castio, lleoliadau. Felly, y cyngor fyddwn ni'n rhoi i chi, gwnewch yn siŵr bod eich criw chi yn gwybod mwy na chi am ei maes arbennig. Nesa, mae gennym ni'r sgript. Ond dwi'n credu bod angen dweud mwy nag oes. Ond mi fyddwch chi'n synnu gymaint o ffilmiau sydd yn dechrau saethu a di'r sgript ddim yn orffenedig. Mae yna rhywun yn credu fod yn orffenedig, ond sgript. Mae'r chnata. Pryd ydy'r amser cywir i ddechrau marchnatach ffilm? Os da chi'n gwybod pwy yw'r gynulleidfa, awn ni nôl at gyngor yn gynharach, mae modd i chi ddechrau marchnata'r ffilm, yr eiliad da chi wedi penderfynu gwneud hi. Beth sy'n bwysig fan hyn bod chi'n datblygu perthynas rhwng y gynulleidfa cyn dechrau ffilmio. Mae cyfryngau cymdeithasol yn berffaith i ddechrau creu sŵn yn eich prosiect. A nesaf cyn ffilmio, mi fyddwn ni'n awgrymu bod chi'n cael noson dda o gwsg. Mi fydd hi'n gynhyrfus a mi fydd angen i chi fod ar eich gorau yn ystod y ffilmio, felly noson dda o gwsg. Ac yn ola, paratoi. Gwneud yn siŵr bod chi'n gwybod yn union beth sy'n mynd i ddigwydd ar y diwrnod, bod gynnwch chi yr amser yn ffilmio wedi gadarnhau, bod gyda chi wedi cael cyfnod ymarfer,
Ond y fwy na dim byd arall, cofiwch fwynhau'r profiad a pob lwc i chi gyd.